Vakavinavinaka ena yaca sara ni Kalou na Tamada, kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda sa veikidavaki tiko kina ena yakavi edaidai, ena marau kei na vakavinavinaka. Ni sa dede eda mai sota, na vakavinavinaka ni vakayacori tiko na nodatou valenilotu. Sa vakatau tiko ga na kena yadravi toka ga na iwiliwili. Au sa na veiciqomitaka tiko. Au vakavinavinaka tiko i Kalabu i Vatuyalewa ni levu na valenilotu e tiko na kena gusu ni vosavosa. Ka rawa ni ra rogo vunau tiko kina na noda ivavakoso. Vaka na kena tu mai tiko kina ena yakavi nikua. Au sa na kerea mada me dua na noda masu, da masu mada. Keimami gadrevi kemuni ena lotu oqo, ena sega ni lotu balavu sara. Ia keimami via mai dokai kemuni ga ena vu ni gone e kau tiko ga mai vei kemuni ena yakavi nikua. Ni qai vakalougatataki keimami vata ni koto kina neimami dui itavi. O ni kacivi keimami kina na Kalou. Ni qai sobuti keimami sara tiko na nomuni Yalo Tabu ena lotu oqo. Keimami masu ena yacamuni ga Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na lomamuni e vuravura vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Na matai mada ga na ikarua ga ni qaqana. 304 ni sere, sere ni papitaiso, matai ga ni ikarua ni qaqana. Au sa na qai tucake mai na tamani me qaravi na papitaiso. Kemuni na veiwekani lomani, sa lewa na Kalou me lesi keda meda maroroya na gone oqo, ko e kau tiko mai ena yakavi edaidai me papitaisotaki vakalotu. Ena vinaka meda nanuma mada na vosa ni yalayala cavuta na noda Turaga kei na nona ivakasala tale ga. Vakasalataki keda o koya ni tukuna na levu ni noda cala, vaka eda kitaka e dua na ka me vakasesei se vakatarabetaki kina e dua na gone lailai. Ia sa cavuta ga na vosa ni yalayala ni sa kaya, ko yadua sa vakacegui e dua na gone lailai vaka oqo ena vuku ni yacaqu, sa vakacegui au. Ia sa macala tu vei keda na rabailevu ni nona loloma, me vaka sa volai tu ena iVola Tabu. Sa caka vei kemudou na vosa ni yalayala vei ira tale ga na nomudou gone, kei ira kecekece ga era sa vakayawa. A tukuni tale ga ni mate o Jisu ena vukudra kece ga na tamata, Sa tu cake tale na ivakarota vei keda na nona ivavakoso. Meda laki qisi ira na lewe ni veivanua kece ga me ra nona tisaipeli. Ka meda sa papitaisotaki ira ena yaca ni Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Eda kila tale ga ni vakarota o koya me ra kau mai vua o ira na gone lalai. A kaya vakaoqo ni, dou laivi ira na gone lalai me ra lako mai vei au. Dou kakua ni tarovi ira, ni sa nodra vakaoqo na matanitu ni Kalou. A vosa vakaoqori o Jisu, qai vakaraitaka na nona lomani ira, ni sa keveti ira ka tabaka ena ligana, qai vosa vakalougatataki ira tale ga. Ko gona eda vakadinata sara kina ni na vaka tale ga oya na nona loloma vua na gone oqo. Ena tauri koya kina ka roqota ena ligana dauloloma, ka vakabauti koya me dua vei ira na lewe ni nona matanitu vakalomalagi. Drau na itubutubu, drau sa lako mai ke mo drau mai vakatusa ni sa nona ga na Kalou na luvemudrau oqori. A me sa papitaisotaki ka vakatabui kina me nona dina sara. Mo drau qai kauti koya tale ni drau sa okati koya tiko me nona na Kalou. Drau lai susuga, drau vakavulica ka tubera me yaco o koya me tisaipeli dina ni noda Turaga iVakabula o Jisu Karisito. Ko gona meu taroga kina vei kemudrau na veika eso me vaka oqo. Matai, drau na segata tiko mo drau na maroroya vakayago, drau maroroya tale ga vakayalo na luvemudrau oqori. A dau vakavulici koya na lotu vaKarisito, a dau vakavulici koya na veika sa dodonu ka dina e savasava, me vagolei kina na yalona ki vua na Kalou, drau qai kaya vata, keirau na kitaka vaka kina ni sa vukei keirau na Kalou. Drau na segata mo drau vakarau vinaka vua na luvemudrau, mo drau kakua ni kitaka e dua na ka me vasesei kina o koya, drau qai kaya, keirau na kitaka vaka kina ni sa vukei keirau na Kalou. Drau na vakarokorokotaka vua me dau lotu, dau rogo vunau, dau vuli ivola Siga Tabu me yaco kina nona veikilai kei Jisu Karisito, kei na nona duavata kei ira era vakabauta, drau qai kaya vata, keirau na kitaka vaka kina ni sa vukei keirau na Kalou. Vei kemuni na turaga kei na marama na ivavakoso lotu, eda sa veitokani ena vakabauta me vaka sa kacivi keda na Kalou ena vuku i Jisu Karisito. Sa ka vakaevei na lomada ena vuku ni gone oqo, o koya eda sa vakarau wilika me duavata kei keda ena lotu vaKarisito. Eda na qisia na noda lotu, noda ivalavala me ivakarau vinaka vei koya, me vukei kina na tubu cake vakayalo, me ka dina na veikilai ka veilomani kei na Kalou ena Luvena o Jisu Karisito. Meda qai kaya vata, eda na kitaka vaka kina ni sa vukei keda na Kalou. Eda na kitaka vaka kina ni sa vukei keda na Kalou. Kerea meda na masu. Kemuni na Kalou bula ka dina, ni sa sega ni yalani na nomuni loloma se na nomuni kaukauwa. Keimami sa masulaka vei kemuni na gone oqo, ka sa qai tusanaki vakatabui me nomuni ena sakaramede savasava oqo. Mo ni tauri koya mada ena ligamuni loloma. Mo ni qisi koya me tisaipeli i Jisu Karisito, ka me yaco me lotu dina, yalodina, yalodei vei kemuni, nona bula tu e vuravura, ka me qai curu e muri ki na nomuni matanitu mai cake. Me vaka o ni sa yalataka oti ena vuku i Jisu Karisito vei ira kece ga era vakabauti koya. Ni qai solia tale ga vei rau na nona qase na gone oqo na nomuni Yalo Tabu, me vakarokorokotaki kina na nodrau vagolea na yalona ki vei kemuni, na nodrau tuberi koya na sala dodonu. Ni sa yaco tale ga na nomuni veivuke vakalou vei ira kece na weka ni gone oqo, vaka tale ga kina vei keimami kece na nomuni tamata. Keimami tiko ena lotu ena yakavi oqo. Ni keimami sa vakarau vinaka vei koya, me vaka kemuni sa qai yalataka oti, ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Emeni. Elenoa Kedrabai, au sa qai papitaisotaki iko ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Eda sa qai vakacuru mai na gone oqo ena vavakoso lewe ni lotu i Jisu Karisito. A sa tuberi ka vakavulici ena ivakavuvuli ni lotu vaKarisito, ena kena kalougata kei na kena cakacaka. Eda sa nuitaka tale ga ni na yaco o koya me dua na Tisaipeli dina i Jisu Karisito, da na dau valataki koya, da qaravi koya me yacova sara ni otioti ni noda bula. Elenoa kei Drabai, me vakalougatataki iko o Jiova ka maroroi iko. Me serauni iko na mata i Jiova ka yaluma vei iko. Me vakanamata vei iko o Jiova ka solia vei iko na nona vakacegu. Emeni. Kiss mada, kiss. Na qai lai vakaitavitaki na Lotu i Jisu. Au via taunaka ga vei kemudou na bula ni yalewa. Elenoa, na kalougata vakalevu o koya. Kedrau okata na Kalou me ka bibi nomudrau vo. Kerea mo na, drau na raici ira tiko na gone. Mo tiko na kakaci wai na walesi, tabaki na pepa. E so na ka era cakava na gone da kurabuitaka. Ia na yaga mo vakayagataki kemudrau ga. Mo drau kila ni o Elenoa na gauna oqo, sa na tekivu vakamuri koya tu na vu ni. Au cavuta ga mo drau kida. Baleta sega ni ka roro na veisusu. Nomudrau veisusu, drau namaka me na kalougata kina o Elenoa mai muri. Me na marama vinaka, veiwekani, marama lotu, rerevaka na Kalou. Au via vakabibitaka na nomudrau vosa ni yalewa. Kedrau dina mo drau na vakavulici koya. Drau vakavulici koya me kila na Kalou. Au na qai lai tinia tiko na ivunau ena vanua ni susu. Au drau se toka ga qo, via tauna bati ni kenitou. Tou a sega ni volekati sara. Ni vaka eso era mau, era vuli. Era tou qai, oti ga na Bose Vula Tolu, sa tou qai mai sega tu lai cakacaka. Ni bale vaka au dinau tiko vei kemudrau ena noqu cakacaka vakaitalatala. Ia au se bau donumaka kemudrau qo vei taunana. Drau okata me ka bibi na Kalou na nomudrau vo. Drau vakaliuca kina na Kalou. Na Kalou ga ena maroroi Elenoa. Na Kalou ga ena kalougata kina Elenoa. Sa tu oti na nona ituvatuva na Kalou baleti Elenoa. E tiko ga na nona inaki baleti Elenoa. Mo drau kila, mo drau qai raica na ka drau yalataka nikua. Drau na qarauni koya vakayalo, vakayago tale ga. Dau mosimosi tu ira na gone ni ra vakaleqai dole na nodrau bula. Ia rawa ga ni bilitaki o tamana o tinana na veisusu. Ni vakatabu qo buluta dua na gone mai Kalabu. E mate, e yali tu na nona. E lako tu dua na vanua. E lesu mai sa mate tu na nona. Au vosa sara ga vei rau ni bulubulu. Ni ka bibi na gone qo vua na Kalou. E tu e kete i tinana o Elenoa sa kilai koya oti tu na Kalou. Sa kacivi koya oti tale tu ga na Kalou. Drau qai rogoca. O keimami qo, o ga na lotu lalai sa bau toqo vei keimami. Sa rawa ni keimami vakadewataka vei kemudrau. Kevaka e yaca na Kalou keimami sa biuti koya oti. Na nona vinaka.